Masuk ma hita tu parmingguon Kantate. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, marende ma hita. Marhitehite goar ni Debata Ama, dohot goar ni Anakna Tuhan Jesus Kristus, dohot goar ni Tondi Porbadia na tumompa langit dohot tano on. Amen. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ai nunga dipambahen Ibana angka halongangan, nunga dipabotohon Jahowa hatuaonna, nunga dipapatar Ibana hatigoranna di adopan ni angka na so tumanda Ho, nunga ditumpahi tangan siamunna na badia i Ibana. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Martangiang ma hita. Ale Amanami na di banua ginjang, disuru Ho Anakmu Tuhan Jesus Kristus tu portibi on asa disegai angka ulaon ni sibolis i. Sai padungo ma hami marhitehite Tondim na badia i, asa unang tarpedem hami di bagasan dosa, alai asa monang hami sahat ro di ujung, jala asa mardame hami saleleng di tano on, paima sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhitehite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Marende hita sian Buku Ende HKBP nomor 187, Denggan do Panogum. Tatangihon ma patik ni Debata di parmingguonta sadari on, i ma patik paopathon dohot lapatanna. Patik paopathon. Ingot hamu ma pabadiahon ari Minggu i. Di na onom ari ma ula hamu nasa siulaonmu. Alai anggo ari papituhon i ari pariadan Jahowa Debatam do i. Ndang jadi ho mangula anggo di na sadari i, manang anakmu pe manang borum, manang naposom lahilahi manang naposom boruboru, ro di pinahanmu, ro di isi ni huta ni halak pe na mangebati hutam. Ai di na onom ari do ditompa Debata langit dohot tano dohot laut dohot nasa isina. Dung i maradian do Ibana di ari papituhon i. Dibahen i do umbahen na dipasupasu Debata Jahowa ari pariadanna i jala diparbadiai. Dia do lapatan ni i? On do, ingkon dihabiari rohanta Debata jala ingkon holong rohanta di Ibana, asa unang tois rohanta di ajar na sian hata ni Debata. Ingkon badia do hata ni Debata di rohanta, jala ingkon ringgas rohanta tumangihon dohot mangguruhon. Antong, rap mangido gogo ma hita sian Tuhan Debata. Ale Tuhan Debata, sai pargogoi ma hami mangulahon na hombar tu patikmi. Amen. Marende hita sian Buku Ende HKBP nomor 681, Ale Amang Asi Roham. Ale Amang asi roham di anak dosa on. Sai salpuhon, sai salpuhon sian rohami. Amang, sai pargogoi ma ahu di hasiangan on. Tonding pasal tu tondingkon pamalum rohangkon. Sai usehon, sai usehon tondimi tu ahu. Asa monang maralohon parungkilon ahu. Tatopoti ma dosanta, martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami na di banua ginjang, parasi roha na sumurung mida hami. Huparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalaosionnami na godang i. Tatap ma hami marhite asi ni roham, jala sesa ma dosanami saluhutna, ala ni pahompu ni Anak haholongan ni roham, Tuhan Jesus Kristus, Sipangolu hami. Amen. Bagabaga ni Debata taringot tu hasesaan ni dosanta. Songon on do hata ni Tuhan Jahowa: Nunga pola hupasisi angka pangalaosim songon ombun, jala songon ombun manorop angka dosam. Sai mulak ma ho tu Ahu, ai Ahu do sipalua ho. Hasangapon ma di Debata na di ginjang. Marende hita sian Buku Ende nomor 25, Hatami ale Tuhanku. Hatami ale Tuhanku, Tatangihon ma hata ni Debata turpuk epistel di Minggu Kantate sadari on, i ma na tarsurat di Pangungkapon 4 ayat 8 sahat tu 11. Adong di ganup parngolu na opat i onom habonghabongna be, na marmata do nasida humaliang dohot di bagasan. Ndang maradian nasida arian dohot borngin mandok: Na badia, na badia, na badia do Tuhan Debata, sigomgom saluhutna, naung adong hian, siparngolu i, na naeng ro. Disi dilehon angka parngolu i hasangapon dohot hamuliaon dohot hamauliateon tu Ibana, na hundul di habangsa i, na mangolu ro di salelenglelengna. Jalo ma manungkap sintua na 24 i di jolo ni na hundul di habangsa i. Disomba ma parngolu i sisaleleng-lelengna i. Dipeakkon ma tumpalnasida tu jolo ni habangsa i, huhut ma didok: Ale Tuhan Debatanami, na tama do Ho manjalo hasangapon dohot hamuliaon dohot hagogoon, ai ditompa Ho do saluhutna. Hinorhon ni lomo ni roham do umbahen manjadi angka i jala tartompa. I do sahatna. Martua do angka na tumangihon hata ni Debata jala na umpeopsa. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 581, Sangap di Jahowa. Tung suhatsuhatta do basana i, marhite Anakna dilehonna i, muda na durus do di Ho silangi, rara pe dosanta ias dibaen i. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata, dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Balga situtu pambahenmi Debata, tung suhatsuhatan Ho ni roha, tu jolma pardosa asi do roham, diungkap Ho dalan laho tu banua. Puji ma Debata, ale manisia, las roham, las roham, somba ma Debata, dapothon Jahowa na sun timbul i, marhite Anakna Tuhan Jesus i. Tahatindangkon ma haporseaonta i songon na hinatindangkon ni donganta saporseaon di sandok portibi on, rap ma hita mandok. Ahu porsea di Debata Jahowa, i do Ama pargogo na so hatudosan na tumompa langit dohot tano. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia andorang so habubuan. I do Tuhanta, na tumaon na bernit di panguhuman ni si Latus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo laho hundul tu siamun Debata Jahowa, Amana i pargogo na so hatudosan i. Disi ma Ibana paima mulak sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen angka na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, Mulak mangolu do sogot daging ni halak naung mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Marende hita sian Buku Ende nomor 117, Jahowa do Debatanta, luhut ma papungu pelean 1a dohot 1b. Dame ni Debata na sumurung sian saluhut roha, i ma na mangaramoti angka ateate dohot pingkiranmuna di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Amen. Barita na uli hata ni Debata na gabe jamita di Minggunta sadari on, 15 Mei 2022, Minggu Kantate, i ma na dienet sian 2 Musa bindu 15, mamungka ma i sian ayat 19 sahat ro di 21. Songon on ma hatana disi, amang inang, tangkas ma tapaihutihut. Ai bongot tu bagasan laut do hoda ni Firaun dohot angka huretana ro di parsihundulna. Jadi dipasuang Jahowa ma angka aek ni laut i mangalangkupi nasida. Alai anggo halak Israel mardalan di na mahiang do nasida di tongatonga ni laut. Dung i ditiop si Meriam boru panurirang, iboto ni si Aron, odap sada di bagasan tanganna. Jala ruar sude angka boruboru marudurudur mangihuthon ibana masitiop odapna be. Jadi marende taripar ma si Meriam tu nasida. Marende ma hamu tu Jahowa, ai marmulia situtu do ibana. Hoda dohot parsihundulna diusophon tu bagasan laut. I ma ianggo sahatna. Huria na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Minggunta sadari on i ma Minggu Kantate, na marlapatan, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru sada. Disoarahon ma tu hita di bagasan Minggunta sadari on, amang inang, asa marende ma hamu di Jahowa ende na naeng siendehononta di Jahowa di bagasan parngoluonta on, i ma na ginoaranna ende hamonangan. Songon dia hamonangan na pinatupa ni Debata maralohon Raja Firaun, raja Misir di hatiha i, laho paluahon bangso na hinaholonganna, bangso Israel. On ma na gabe ende hamonangan, on ma na gabe ende pujipujian di hita angka na porsea i. Hamonangan ni Debata dohot do i gabe hamonanganta. Hamonangan ni Debata laho manaluhon, mangalo ragam ni angka na masa na tabolus di parngoluon on. Manggombarhon ma i gabe habalgaon huaso ni Debata na tajalo di bagasan ngolunta on. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Tutu, di bagasan parngoluon on, dipaboa tu hita ganup marsadasada. Songon halak na porsea hita, songon siihuthon Kristus hita, di angka naung pinaluana hita, marhitehite ragam ni angka na taadopi di parngoluon on. Ditogihon ma tutu hita, marhite ngolunta on, patuduhon, pataridahon tu angka na humaliang hita, tu angka ulaon na taula di parngoluon on, nang di dia pe hita mangula ragam ni angka ulaonta, songon i nang di dirinta nang di keluarganta. Ende hamonangan na naeng taendehon, i ma ngolu ni angka na porsea i, gombaran ni ngolu halak na marhamonangan, laho pasahathon ende pujipujian, patuduhon, paboahon hamonangan na jinalona i, ndada ala ni hagogoonna, ndada ala ni hajagoonna, alai naeng pataridahononna hamonangan na jinalona i, i ma ala ni holong, ala ni gogo dohot huaso ni Debata na mangaramoti, na mangondihon huhut na mangkamonangkon bangsona i. I ma na gabe ende pujipujian, i ma na gabe ende na imbaru di ngolu ni angka na porsea i. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus Tuhanta i. Tutu, molo nunga marhamonangan hita di bagasan parngoluonta on, naeng ma tasorminhon hamonangan i di bagasan ngolunta siganup ari, nang di keluarga, nang di dia pe hita maringanan mangula ragam ni angka ulaonta i. Songon gombaran ni hamonangan, songon gombaran ni ende pujipujian na naeng taendehon di bagasan parngoluonta i, laho mananda huaso ni Debata na mangkamonangkon hita. Tutu, ende na songon dia ma na naeng tagombarhon? Ende na songon dia ma na naeng tasoarahon? Ende na songon dia ma na naeng sibahenonta di bagasan parngoluonta on nang di angka ianakkonta i? Tutu, ende hamonangan, ende tu Jahowa, mananda huaso ni Debata di bagasan parngoluonta i. Asa nang angka sundut na umposo, nang angka ianakkonta i, gabe mamboto, gabe mangantusi, gabe mananda hamonangan na jinalo, i ma marhite holong dohot huaso ni Debata. Asa sundut na umposo i pe huhut mangula, mardalan, mangolu saurdot tu lomo ni roha ni Debata. Gabe sada tanggung jawab ma i nang di ngolu ni angka na porsea i, laho patandahon, mamemehon tu angka sundut na umposo, mangajari nasida huaso gogo ni Debata nang hamuliaon ni Jahowa na sai tongtong mandongani, mamasumasu ngolu ni angka na porsea. Songon i ma nang di angka ulaonta siganup ari. Songon halak naung pinalua, songon halak naung monang di parngoluonna siganup ari, di angka ulaonna pe tongtong manggombarhon hamonangan songon ende pujipujianna mangulahon na saurdut tu lomo ni roha ni Debata. Amang inang na hinaholongan di bagasan Kristus Jesus. Tutu, di pardalanan ni ngolunta on, marragam angka na taadopi, marragam angka na tabolus, godang angka tantangan-tantangan, godang ni angka na taida. Di angka ngolu na tabolus di gulmit ni ngolunta on, sipata jumpang do hita di na so tarjalo ni rohanta pangalaho ni angka donganta, sipata taida do angka hajahaton nang sibolis na naeng mangelaela hita. Alai marhite minggunta sadari on, Kantate, endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru, ende hamonangan, paboa hamonangan, tung pe godang angka tantangan na taadopi i, monang do hita maralohon saluhutna i, hinorhon ni gogo dohot huaso ni Debata, na sai tongtong mandongani hita. Hamonanganta, hamonangan ni Debata, molo tongtong hita mangulahon na saurdut tu lomo ni rohana. Hamonangan ni Debata gabe hamonanganta ma i, ala nunga dipalua Ibana hita sian godang ni angka tantangan-tantangan na tadalani, na tabolus di bagasan parngoluonta on. Alani, tama do hita, patut do hita laho marende di Jahowa, mangendehon ende na imbaru di Jahowa. Ala Ibana do na patauhon hita, ala Ibana do na mamargogoihon hita, ala ni huasona do, ala ni hamuliaonna do na patungkon hita mandalani ragam ni angka na tabolus di parngoluon on. Antong, tapasahat ma ngolunta on, tapasahat ma endenta tu Jahowa, tapasahat ma saluhut hibul ngolunta on, asa Debata ma na tongtong mandongani, mamasumasu hita di Minggu Kantate on. Endehon hamu ma di Jahowa ende na imbaru. Amen. Martangiang hita. Mauliate ma rohanami di Ho ale Amang pardenggan basa, parasi roha na sumurung. Di siala asi dohot holong ni roham na tongtong mangaramoti, mamasumasu ngolunami. Di bagasan ngolu hahipason sonang so hariburibuan hami Tuhan. Di na mandalani ariari ni ngolunami, manipatna di bagasan saminggu on. Jala dipatau Ho hami ale Amang, laho mangendehon ende na imbaru, ende hamonangan na pinatupam di hami ganup marsadasada. Antong, huulahon hami, huhangoluhon hami ma hamonangan i di bagasan ngolunami siganup ari, manang di dia pe hami maringanan, mangulahon ragam ni angka ulaonnami nang di keluarganami, nang di angka ianakhonnami pe. Asa tongtong ende na imbaru, ende pujipujian, tongtong humemehon hami, hupasahat hami tu angka ianakhonnami paboahon, patuduhon hamonangan na sian Ho do ale Amang, na hujalo hami, nang na huhangoluhon hami. Antong, sahat di Ho ma nasa ngolunami, di bagasan Kristus Jesus naung manesa dosanami saluhutna, mauliate ma rohanami di Ho. Amen. Marende hita sian Buku Ende HKBP nomor 587 ayat 1 dohot ayat 2, taendehon las ni roha huhut tapasahat peleanta na paduahon tu kantor pusat HKBP. Roha holong do mangajar, laho Sitiruon i, tapalobas ma rohanta mida angka dongan i na martua dohot sude na lambok marroha i. Tatangiangkon ma peleanta, martangiang hita. Ale Debata Amanami na di banua ginjang, Ho do haroroan ni saluhut silehonlehon na denggan dohot nasa uli basa na mauliutus. Hupasahat hami ma sian na nilehonMi tu hami peleannami tu Ho. Sai jalo ma i gabe uap na hushus di joloM. Pasupasu ma i jala ramoti, asa huparhaseang hami pelean on patimbulhon harajaonMu di tongatonga ni huriaM dohot di portibi on. Buhai ma rohanami marhitehite TondiM, asa lam hutanda hami godang ni silehonlehonMi tu hami, asa lam girgir hami mandok mauliate tu Ho, marhitehite Jesus Kristus Tuhannami. Amen. Ale Amanami na di banua ginjang, sai pinarbadia ma goarMu, sai ro ma harajaonMu, sai saut ma lomo ni rohaM di banua tonga on songon na di banua ginjang. Lehon ma tu hami sadari on hangoluan siapari. Sesa ma dosanami, songon panesanami di dosa ni dongan na mardosa tu hami. Unang hami togihon tu pangunjunan, palua ma hami sian pangago. Ai Ho do nampuna harajaon dohot hagogoon ro di hasangapon saleleng ni lelengna. Amen. Dipasupasu jala diramoti Tuhan Debata ma ho. Disondangkon Tuhan Debata ma bohina tu ho jala asi ma rohana mida ho. Didompakkon Tuhan Debata ma bohina tu ho, jala dipasaorhon ma damena tu tondim.